Linalikutali mtanda wa Yesu, sopano naupeza moyo. Linalikutali mtanda wa Yesu, linalikutali mtanda wa Yesu, sopano naupeza moyo. Naupeza moyo, naupeza moyo, naupeza moyo, naupeza moyo, naupeza moyo, naupeza moyo, sopano naupeza moyo. Linalikutali mtanda wa Yesu, linalikutali mtanda wa Yesu, sopano naupeza moyo. Naupeza moyo, naupeza moyo, naupeza moyo, naupeza moyo, naupeza moyo, naupeza moyo, sopano naupeza moyo. Naupeza moyo, naupeza moyo, naupeza moyo, naupeza moyo, naupeza moyo, naupeza moyo, sopano naupeza moyo. Mwatipeza mukufuna chiyani? Bambo olemekezeka tafika kuno kuzapempha mpingo wanu wa Chikristu kuti tilole kulowa mu ukatikimeni ndi kuzikhozera kuti tilandire ubatizo. Atsogoleri akudera la Chimankunda, kodi akatekumeni yanu ndi yani? Bambo olemekezeka awa ndi abale wathu akatekumeni Mulungu anayitana kuti apulumuke polowa mu ukatikumeni ndi kukhulupirira Ambuye Yesu. Mwina maina awo ndi awa: Chabwino titokoze Mulungu ndi kuyamika chifundo chake.